kita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti ganggan na et. Tampok itang aldaw iti panakigasangga sa ti Mortal Ahiro. Ito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Nagpukaw akas lasok. Saan tan amasarakan ti karkar na alugan iti daytoy aturod. Pimanaw nga tan, Prinsipe Agilos. Saan ka mamati a pimanaw? At dalaang ditoy. Saan mo amalik na? No sa dino ti ayat na? Saan nakabala na takwatan ti bilag mo? No sa dino ti nangipak niyan da? Marik na kakasla, mabagbagkalak. At dakarkar na apan nakabalin, amang karkarit iti kabalak. Anya! Ay, no kasta. Ada kabusor iti asidad. Diyak masigurado apong. Ay, tagay saan tamatan na makita day, jay. Agsublitan iti nagapuan ta. Nasaysayat pa'y. Amo ka na bannog kan, apong bubod. Kasapulang tina na. Iso ayawit kan. Ngem pumanawak adagos. Apaman amayawit ka ijebalayta. Ha? Papanam ngay! Agtalinaedak iti kinatao ni Prinsipe Agilos. Gaputa iti anyaman nga oras. Dumarop tijak masinuno. Nuan niya akita ti kabusor. Ay, ino kasta? Sana kagbati. Ikuyog na iti papanam. Amo ka makatulong ha? Kasapulam tina na. Ala na pong. Kumpet kan iti tenged ko. Agsublitan ije balayta. Mapantang arodan. Ala. Kumpet ka na imbag iti tenged ko, apong. Ay, kapag darikmat. At datan dito'y balay ta. Aginanakan, apong bubod. Oray si kamet. Di nakpakadanagan. Ha? Anya na jay. Kasla na gano ti magmag na dita bangir asilid. Agan ka, apong bubod. Ay. At da kabusor ang nakastrak iti ayandag iti radyo kan telebisyon. Anya? Dito'y kalaeng. Sarkak ida. Ha? Kabusor! Kalaban! Kalaban! Oops! Dandani akon. Oops! Siyak mo't ti tumira. Kabusor! Kalaban! Kabusor! Kalaban! Nagadu arubot. Agsubli ka na kayo ti balag ag iti armasyo. Ay! Ya! Ha! Ya! Ha! Ha! Ay! Ha! Gusto na pong. Ay depan ti agilap-gilap iti ulo day ta arubot. Ay! Ang kita Agkoy-kuyag-yag pa'y lang dagiti mana. Nawaran day ta. Natayan. Kabusor! Hindi mi! Sayang! Kumlap ka, apong bubod! Delikado ka, apong bubod. Umadayo ta dito yan. Ay! Inakop na kong tiyali. Pog! Saan ka man, ano, apong? Umadayo ta pa'y lang dito eh. Ay, kunak no. Kanibusan akon. Prinsipe Agilos. Nagasat ta. Ay. Dayjay lang pan nakapangulo dagiti robot ti nakaengkwentro ta. Nagdagwapuan nga tadagi jay. Iso ti takwaten ta, apong bubod. Ay. Amang ano ada koneksyon da. Iti nagpukaw alugan dagiti agitaltalaw kadagiti lalakay. Kan babakat. Kastamot ti atap ko. Sa dino nga tati ayan dayjay itan. Amang ano. Adamat diti asidag ti balay ta. Mamantan tumatlaeng. Agsawarak. Ha? Nalakalaang amasarakak dayjay. Ay. Di na kadi kuyog. Bantayam to'y balay ta. Ang mga nuwag subli dagiti nakalibas. Dinadaal dagiti radyo kan dakala telebisyon. Nalakalaang ama isubli dagiti dinadaal da. Ngam saan pa nga iso ti panunutan ta. Nasken amasarakan ang tinagpukaw alugan dagiti ganggan naet. Agananad ka Prinsipe Agilos. Talagang aganadak. Jack itulok nga dadakes ang mapasama kanya.
Anya ti aramidan day ta babae ang nakatakper iti igid ti kalsada. Adayo ti turong dagiti matana. Adda nga taur-urahin na. Naimbag nga oras mo. Kasla di naknangag. Naimbag nga oras mo, kapsat. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Dagiti dadakkel ko. Nagpukaw da akas laso. Ano? Awandan. Sa dino tinaodi ang nakakitaam kadakwada. Anya tinapasamak. Sakbay ti panagpukaw da. Naragsak da arimor iti balay mi. Nakitak pa'y laida iti magmagnada diti kalsada. Ket, Pagamuan awandan. Saan ko na nakita ita? anya? Kasano day ta? Anya tinapasamak. Tsaka mo. Tsak nakita. Pangaasim, tulungan na kamang sapul ka dagiti dadakkel ko. Adda akon dito'y tuktok ti Torod. Sa anak a pumanaw dito'y. Aging ga iti addag parik na kanyak. Prinsipe Aguilar! Naimbag mo isasangkay mo dito'y torod! May sa agayem ti mangmangag kong agsasawa. Adak na tirabaw di bunton itilikodam, Prinsipe Aguilas! Oh! Gayem an sisit. Anya ti maipaay ko. Nariribok iti pagarian mi. Kasta? Apay. Riribukan da kayo kadimanen dagiti nangisit akapadayo? Saan? Awan problema mi ita kadagiti nang isip nga ansisit. Nagbutangdan. Gapo iti padakaparmagda. Iti tinulungan da kami anak ikubat kadakwada. Anya nga rod ti pakariribukan nyo? Alda karkar na nga ungor amang mangag mi. Nangro na iti oras ti panaturog mi. Ongor? Juan Prinsipe Aguilas. Karkar na nga ungor. Ita na makangag kami iti kasyay. Ongor ti lugan? Kasla kasyay. Ngam karkar na lakit ti alugan. Naiduma ngamin iti gagangay nga ungor ti lugan. Kasta? Ammo mi ti ungor ti jeep. Kan oray anya kita ti lugan. Kabisado min. Kaputa ka arroba mi ti kalsada ijay bangir ti turod. Ang mga nutay sapsapulak ti ibagbagamon, gayem. Pangasim. Tulungan na kami. Papanawan tayo kumadayjay. Sige. Sumurutakkan ka, gayem. Ito'y abanda, ipagtautan, tinakar ariwawa, nga ungor. Na orasan, di pan naturog mi. Saan kami matan ang makaturog? Isu nga ato, ti kumutkotong kada kamin. Agkurang ngamin, ti turog min. Awan mat kita. Masan sa nakasti nga oras namangrugin ti ungor. Anya ti plano yung aramidan? Papanawan mi kumadayjay. Ngam kasano ang mapapanaw mi. Kat saan mi pa'y anak kita no anya jay agong ungor. Adda sapsapulak amay sa akita ti lugan itilawang. Amang ano ison ti agong ungor amang mangagyo. Sigurado nga ison, Prinsipe Aguilas. Dito'y lakit diti pakasarakam iti sapsapulam. Sapay ko ma. Tapno masulbaran ti may sa amisyon ko. Marigatan, dayta anak ti ari, dagiti angin, amang surot kada tayo. Talaga marigatan, Pangulo Robotika. Napigsa ti pangontrayo iti bilag na, kat marigatan amang sapol kada tayo. Sama isa, dinalaki di, namnamaan, anak astrak tayo, matan, iti teritoryo titaw.
Di nalakit di pay. Amo no asino. Kabosor na. Agpaiso dayta. Ngam ada parigot tayo, Pangulo Robotika. Anya, data. Itapay, adi mi makita ni Roboticos. Anya. Ha? Kontrabida. Dayay kada kayo amin. Robot. Nga idawlwa. Amangan. No dila konforme manan. Di tinor torong na. Nagpasugnod lakit di, Pangulo Robotika. Sa apay. Awan ngamin naawat na apamadayaw, manipod kan ka. Ibagbagana nga isuti kasiglatan alimaban, isuan na libasan tayo jay kalaban. Iti uray kanuman. Agtatakon. Iti pamadayaw ni Roboticos. Awan maaramidan na. Ngam ti kayat na kat pamadayaw. Ha, ha, ha. Sa pula niya kat idatagyo kanyak. Matungpal, Pangulo Robotika. Hintayon kakadwa. Bayuyangan tayo ni Roboticos nga ipan itiayan ni Pangulo Robotika no agad-gad. Agay ayaman ni pailang ti anak ti ari dagiti angin. Kalpasan na ikan minto iti chemical ti angin amang papapigsa ken kana. No agbaligi kami iti dayta makatorog ton kat nawaya kami tumatan amangi belang ken kana iti gungugong kat saan ton makaaon. Aginggat magsatan iti biyag. Di nanto paila madoktalan no asino kami kabosor na. Uni ti nalaad at tumatayab dayay. Saan mi kadwa dayay akit at tinabiyag ditoy daga. Amangan no ispyak kiti. Dayayan. Pakamatak iti magneto. Saan makaadayo dayta? Kenak tobat adi ka makaadayo. Kuryentin ka. Nagkore pas-pasan. Iti day to'y alangak. Adayon a pagarupan da amay sak akabusor da. Naranggas da. Pinatay da adagos ni Kulaaw. Ngam saan abale. Uray saanan a nakapag-report kanyak ni Kulaaw. Tan nasurutak ti tinurong na. Kat nakita kong tisap sa pulag. Kayam kulos. Kayam. Ha? Nasurutan nak? Wilmat. Saan da ka abay-bayan? Adda ka kadwam? Ada kami. Pinaumong ti arimi dagiti amin aman nakikubat ti pagarian mi nga ansisit. Situturot kami amakirangat iti kabosor. No kasta? Agsagana kayo. Ito pa yun, ikuryente, data kontrabida. Saan ko kasapulan ipasura at rider. Matungpal, Pangulo Robotika. Dayjay, nakaasidag tayon kadakwada. Ipakat yung tiki na siglat yo. Ansisit. Rautan tayo idan. Alipagpag! Saan kayo na makapalusbos? Saan kayo mata na makasubliya si Bibiyag itinagapan nyo alumong? Lumaban tayo. Tanda, Ay. dito'y nangibaluda. Kanya. Kanya, dito'y nangiupo kam. Kanya.
Apay, saan ko, makita? Imbalot na ka ti alipugpog. Namarmak man dagiti robot. Prinsipe Agilos. Nabakday dalangan balot. Dali pagpag pinabati. Nadalan mi kadimot dalan man. Saan? Didak iraman dadaulan. Husto ka. Saan da ka nga iraman adadaalan? Palubusan da ka nga agsubli iti lubong yo. Ket idanon mo iti aryo ti ballaag. Manipod ka dagiti tagadaga. Anya, dayta. Ibagayo lang. Ibagayo lang. Saan kayon nga agsubli pa dito'y daga? Bayan yun ti plano yo amang sakop iti daga. Gapo ta mapaay kayo laan. One, Prinsipe Agilos. Danon ko, dayta, iti arime. Alubok, sandak, ngarudan. No tinamnamaam kat aramatam tilugan nyo itilawang. Nagbidot ka. Binadaal min. Kasano, ngarud, ama kasubli iti lubong mi, no awan mat, ipagluganak. Ialipugpog ti mangirwarkan ka dito'y daga. Ipuyot na kanton itilawang. Makamunton dagiti kapulyam ang mga laukan ka. Ala. Mapankan robotika. Makamunti kong daway. Numaispal pa'y dayta. Kat makasubli iti nagapon na. Agsubli akmatan iti lubong dagiti tao. Ditan gagayem, tinagdibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Rillera. Sound effects, June Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipugpog!